chicos, como pueden ver acá tenemos verduras, frutas y un yogur. Como pueden ver, acá yo tengo unos cuantos papelitos donde vamos a estar sacando, yo y mi hermano. Si le sale a mi hermano que se coma un tomate, se lo tiene que comer. Y si a mí me toca y me sale una zanahoria, me lo tengo que comer. Y bueno, chicos, así se va a tratar este juego muy divertido. Pero chicos, eso sí, todas las frutas están bien lavadas y las verduras también. Así que ahora sí vamos a empezar con el video. Y bueno, chicos, y acá ya tengo mi canasta que ya les dije con los papelitos que tienen cada uno de nuestras frutas y verduras y yogur. Ahí. Entonces yo voy a mover la canasta. Vamos a mover los papelitos. ¡Uy! Se nos salió una. Y listo. Ahora mi hermana va a tener que sacar un papelito. Así que coge uno. Acá hay dos. Ya, coge una. Y le sale... ¡manzana! Le salió manzana. Chicos, ¿qué dice aquí? Muy bien, dice manzana. Bueno, chicos, como ya les dije, me tocó manzana. A ver, voy a probarlo si es rico, ácido. No sé, lo que me toque, no toque. Vamos a probarlo. ¡Qué rico, chicos! Muy bien. Entonces, pasemos con mi hermana que coja un papelito. Muy bien. Bueno, chicos, voy a dejar mi manzana aquí y vamos a ver qué papelito le toca. Chicos, seguro le va a tocar la manzana. Digo, el tomate. Entonces, vamos a ver qué hago. Bueno, hermana, sácalo. Ya, ahora voy a sacar. Espérate. Ya, voy a coger esta. Y me tocó el papelito que dice... ¡No! ¡Puede ser! ¡Me tocó el limón! Chicos, ¿qué dice aquí? Muy bien, dice limón. Eso es injusto. Yo no quería comer limón. Ahora tengo que comer el limón. ¡Ay! Y bueno, chicos, voy a coger ahora el limón. Bueno, como pueden ver, acá ya tengo mi limón. Lo hemos cortado por la mitad. Está en dos rodajas, así que voy a coger una nomás. Bueno, ahora la voy a comer. Pero a mí nunca me gustaba el limón, chicos. Se los digo, nunca me ha gustado el limón. Y creo que a ustedes tampoco no les gusta el limón porque, como saben, el limón es muy agrio. Pero bueno, lo voy a comer. 1, 2, va. Hermana, tienes que exprimirlo. ¡No! ¡No puede ser! Ya, bueno, lo voy a hacer. Ya. 1, 2, 3. Chicos, Está muy agrio. Ay, Dios mío. No, odio el limón. Es muy agrio, chicos. Nunca coman limón. Bueno, chicos, ahora es mi turno. Mi turno de mover la canasta. Espero que le toque la zanahoria, porque si es injusto, a mí no me debió tocar el limón. Bueno, ahora sí, es mi turno. Voy a mover la canasta. Ya, ahora sí, hermano, coge. a ver, vamos a abrirlo. ¿Qué te salió? ¡Tomate! Chicos, no puede ser, toca tomate. Bueno, chicos, voy a coger el tomate. Uy, 3, 2, 1. ¿Está rico? ¡Wow! A mi hermano le tocó el tomate. Chicos, me escriben en los comentarios a quién de ustedes le gusta el tomate. Pues a mí no me gusta el tomate, y menos crudo. Pero bueno, ahora es el turno de mi hermano mover la canasta. Vamos. ¡Ay, que me salga el yogur! A ver, coge. Bueno, ok, lo voy a abrir. ¡Me tocó la mandarina! Chicos, acá dice mandarina. Bueno, chicos, entonces me tocó la mandarina porque hay muchas mandarinas ácidas y dulces. Pero ahora yo voy a probar esta mandarina y voy a ver si está ácida o dulce. Voy a abrirlo. Bueno, chicos, ya lo pelé mi mandarina y ahora sí me lo voy a comer. Chicos, ¿quieren? Les invito.
No, compren. Bueno, ahora sí me lo voy a comer. Está muy dulce la mandarina. Como yo les dije desde un principio, esta mandarina está muy dulce. Y bueno, chicos, me lo escriben en los comentarios aquí en ustedes quién no ha probado una mandarina. Obviamente todos ustedes. Y bueno, chicos, ahora sí es mi turno de mover la canasta. Como pueden ver, acá solo nos quedan 2 papelitos y solo nos queda la zanahoria y el yogur. Así que lo voy a mover. Muy bien, ahora sí. Coge uno. Y te salió. Ahora te ayudo. Ya listo, ya puedes. Con despacio y te salió. ¡Yogur vainilla! ¡Wow! ¡Guau, chicos! Me tocó el yogur vainilla, el que me gusta. Bueno, chicos, voy a retirar esto y voy a tomar mi yogur vainilla. Entonces voy a abrirlo. ¡Qué rico! Ahora, hermana, toma tu papelito. Ya no hay que mover, así que toma tu papelito que es la zanahoria. Toma tu regalo. ¡No! No me gusta la zanahoria. Pues, bueno, chicos, les voy a confirmar acá en este papelito. Ahí dice zanahoria. Entonces tendré que comer la zanahoria. Bueno, chicos, acá tengo mi zanahoria, que yo quería el yogur, pero bueno, así fue el juego, así fue el sorteo, pero bueno. Ay, tendré que comer la zanahoria. Chicos, yo les digo, no me gusta la zanahoria. A mí me dicen, ¿come zanahoria? No. Pero bueno, ahora lo voy a comer. A ver, 1, 2, va. Sí, es rica, sí. Pues, esto lo uso mucho para la comida, para todo eso. A mi hermano sí, a él sí le encanta la zanahoria. Mi mamá cada vez que traía zanahoria, él lo lavaba y lo comía. Pero a mí no, a mí nunca me ha gustado la zanahoria. Y esto dice que es muy bueno para la vista, para que tu vista vea más mejor. Y bueno, por eso sirve la zanahoria. Pues a mí no, está rica sí, pero no soy muy fan de la zanahoria, así que ahí nomás lo dejamos. Y bueno, chicos, espero que les haya divertido estos hermosos retos que hemos hecho con mi hermano, probando todas estas verduras y frutas y yogur, que ahí ya pudieron verlo. Y bueno, así es el juego, les tocó el que les tocó. Y bueno, ustedes lo pueden hacer con sus familiares, con sus familias que viven en sus casitas. Y bueno, chicos, ahora sí nos despedimos y nos veremos en otro próximo video. ¡Chao!